Mitirho hinkwayo ndzi nga yi endla a ya ha rivaleki evuton'wini bya mina. Ndzi titwile vunhenha ndzi va Thomas Makholwa hi ku vona ku va mina evuton'wini bya ximanjhemanjhe. Vutomi byi ni rahile hi butsu ra mangava, xilondza xi vavile xi tlhela xi hola, ku lo sala timbanga. Vuhlangi byi ni hlangunurile, ndzo salela ku rila. Endzhaku hi le kule a ka ha yeki ndzi ya lunghisa mati ndzi ma halatile. Ndzi ri misava yo yima ndzi chika swa misava swi ndzi hundzukerile. Swi bava swi tlhela swi khalakhasa, misi yi tsutsuma ni tshuri ndza hlongorisa a ndzi khomi. Majaha ma vutlelana vuka ni vakhegulu, matihlo yanga ya pfulekile. Ndzi anakanya ku hambana na tolo. Nkarhi ndzi nyikiwile hi vatswari ndzi wu tlangisa ku fana ni bolo. Vun'wapfundla byi ni humbile, byi te a hi tlangi tshwanatshwana hi ta ku lamulela. Ndzi nghena ndzi tlanga, ndzi tshwile ndzi xisekile bya ndzi hleka. Ndzi hundzukeliwile hi maxaka ni vanghana, ndzi xihlekiso eka vona namuntlha. Nsinya wa vutlhari byi dzudzile vun'wapfundla, mihandzu byi tekile byi ya cukumeta. Norho luwa a ndzi ri na wona wa vudokodela bya miehleketo u tsutsumile. Vatswari ndzi va bohelile. A ku na munhu a nga ta vona munyu endzeni ka xixevo kambe u ta wu twa loko a thotha. Vutomi bya mina bya dzunga. Xilondza xi ta hola ku ta sala swivati ntsena. Swi ta tsakisa swi tlhela swi ndzi pfuxa mihloti loko ndzi swi tsundzuka. Tintangha ta mina hinkwato ti humelerile ti mbarile magaweni. Switsundzuxo swa vatswari mina a ndzi swi yingisanga. Ku vaviseka ka mbilu, ntsako wa moya lowu tirheliwaka, switsundzuxo swa Xikwembu hi milorho, miehleketo leyi pfaleliweke embiteni hi lava timbilu leto biha. Ku lwisana ni ku humelela ka vana lavatsongo. Misava ya tika, vutomi byanga bya baha. Ndzi hosi eka mitsheketo.